Сәулелі ойыл сабысым, мейірімді қаршадай кішкентай қыз. Олдайды батыр аңыз бабасы, таңыр қап қараймыз біз. Шынымды айтсам мен бұл екеуіне сенбеймін. Өздері бірдеңе білдірейін деп келе жатқан сияқты. Құлтан, қорқпа. Біздің міндетіміз қол үшін созу. Қайта жақсы емес пе? Ғарыш кемемізге қуат көзін табамыз. Кешіріңіз, Балбал мырза. Сонда біз сіз-ақ сол табиғат шарын алуға болмас па еді? Анау үлкен шыңның етегінде үңгір бар. Ол үңгірдің есігін тек мықтылар ғана ашады. Біздің күшіміз оны ашуға жетпейді. Есесіне, менің күшім жетеді. Жарайды. Құлтан, досым, сен соңғы рет мына тот басқан темірлеріңе қашан май құйдың? Күліңдер, күліңдер. Күлме досқа келер басқа дейді. Жаңа май сатып алам, осыдан көріңдер. Құлтан, ренжімеш, мен жай, әзіл дедім ғой. Білмейм, жаңа ғана осында болған. Тони! Тони! Қайдасың? Тони! Қане, бөлініп-бөлініп Тониді іздейік. Мақыл, мақыл. Құлтан, сен анау ағаштардың түбінен ізде. Шойын, Балбал, сендер анау үңгірді қараңдар. Ал мен өткен жолымызды қарайын. Тони! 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 Мен сені іздемеген жерім жоқ. О, бұл жаңа достарың ба? Сәлем! Тап, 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 тап! Тониді таптық! Енді тезірек үңгірдің аузына барайық.
Міне, мына тас ташу үшін үлкен күш керек. Қанекей, жолдан былай тұрыңдар. Абайла, Жібек. Егер қозғалталмасаң, кемемізге қайтайық. Жоқ, мен міндетті түрде бұл тасты қозғалтатын болам. Кеттік, оларды адастырып кетейік. Шарында да осындай тарихи орындар өте көп. Мен саған міндетті түрде көрсетем. Мұналарды қара. Мынаны қара. Соғысып жатқан тастардан басқа ештеңе көріп тұрған жоқпын. О, мына балбал тас қой. Мына біздің жаңа досымыз ғой. Қасына бізді де қосып қояйын. Қолдан, не істеп тұрсың? Қолдан, бұның не? Бұлай болмайды ғой. Қолдан, біздің жаңа достарымыз қайда? Оларды да кесірткелер ұстап алды ма екен? Олар сендерді алдап кетті. Сәулелі ойыл саласы, мейірімді қаршадай кішкентай қыз. Қолдайды батыр аңыз бабасы, таңырқап қараймыз бір.